ҡаршы яу бастылар, дейеүҙәрҙе турап һалдылар. Нисек данлы батыр булырға? Был һорау ҡыҙыҡ һәр балаға. Һөйләйек һеҙгә бала сағын Шүлгән менән Урал батырҙың. Борон-борон заманда, алыҫ-алыҫ ерҙәрҙә йәшәгән ти Урал исемле бәләкәй генә бер малай. Уның 2 йәшкә өлкәнерәк Шүлгән исемле ағаһы булған. Малайҙарҙың атаһы Йәнбирҙе һәм әсәһе Йәнбикә иртә таңдан кискә тиклем һунарҙа йөрөгән. Ә малайҙар көнө буйы шаярған, уйнаған һәм әлбиттә төрлө мажараларға юлыҡҡан. Уралға һынған ағас ботағы бик йәл булған. Инде хәҙер нишләргә? Ҡайһылай йән өрөргә? Һыу уны ҡотҡарыр. Шишмә һыуы уны терелтер. Сарсап ятҡан ҡара ер һыу булғанға кипмәгән. Һыу донъяға йән өргән. Һыу